Patumi pen social media along Howraghat MLA Dorsing Ronghang pen kachingki phone record viral alam aputhak MLA Ronghang asangho pen lamklar kachipi. Karbi Anglong along thekser thekser atum media, social media klembangpo bangpi mate kortengji atum aphan nangkehang alamthe aputhak lapu helo. Tumi malom pen nelitum social media akaprek kaprek platform, Facebook, nangho malake YouTube hai along sitame theklonglo. La number 18 Howraghat LAC a MLA akehai Dorsing Ronghang sir, mane phone along kopiloma pu iho ilitum Arleng ahomas, Karbi ahomas along ke atipo pen akorpi ho pen ke kechipanang ta do. Jo laso kechipanang alamthe mate ke mane kangne ahan mi puta pudame isi ahin pen mathadam pulote Karbi ahomas ateng pulote laso ahormu si komat akorte ne mara ingjirlo ne recording kori ri masi social media platform along viral korilo. Lasi kopi apotong, kopi a-intention pen nangkeklem ne chininelang. Sitame thang approve ta ave, ako hala komat atum banghini angbong kachingki atum angbong pen inut bak jongsi hala lake recording dun bak ke-update ke-upload amonit atum aphan jong along jongsi lam hoi pidam pu asonte paklang sita nelitum thang pudun athai ave. Sitame non abangke pupu ahin pen ta lam hoi kipidam pu ta ave. Laso puvoiphit sitame MLA akehai aphan nongno kejo pu abisar asonsi damjui. Lasi neli kipu kangtung abang lahelo. Laso a-video ke-viral atum, ba ke-upload atum komat abang phulu ma ba recording kori atum sitame prapjin pen, ning oi-e pin pen, nongno kejo abang ingtonkok ra. Alangtum ke-upload a-viral a-video mukha chi-delete nangpo, nelitum, neli appeal korilo, mane request korilo alanglitum aphan. Ako kali pulo tangte nelitum la BJP a-party mate MLA akehai sitame nelitum legal asai sita dam nangkokpo. Athema inut a-MLA manpeng kedo, Arleng kethe aphan lason nongno kejo abangke, lake nelitum a-party pulote jo a-party ta lason abangke mane tolerate kori, ta mane ning si paningdingde labangke. Athema nongno kecho mai la personal, kopilo pule ho, character assassination a-type lo labangke. Lasi Karbi Anglong along kaprek kaprek a-party mate kaprek kaprek social organization ta penang an do, alanglitum a-leader mate a-worker angbong komane lason ke-upload mate share kakori do pulo tangte kadokave aphan puthot neli appeal mate request korilo je prapjin pen alangtum chi-withdraw et nangpo. Ako kali pulo tangte mo pen neli ako rui thule tholo, nelitum legal side sitame dam nangkok tahai. Lahelo amutpi alam abangke. Junu ke bok dulu mati. Neli ahin pen, board chairman ma council pen hisap lo, neli ahin pen kan neli kangtung abangke. Kedamtang. Dei, kedamtang. Laso si neliphan ta nongno nangjolo. Social media lapen organization kedo-an Nagaland border along le jorlap pu ta neliphan nangkoilo. Anta approve pithek-e no anta. Hi lason athaksi pini MLA sir alam ta lasonsi social media along payethanglo. Je dak ke neli kethekdam along kethang akehingno ave. Mo pen pu Rongpi Sangho ta ningjelo. Je ilitum Karbi aron ke ekorpi pen kachepenang abangke badu ta do. Neli amat ta do. Lasi neli kipu kangtung abangke je approve ave ke thekdun dak de ke. Ajagat jongsi thekdun longlok ma pine red handed puson de labangke social media along ta payethanglo. Thik nephan ason athak kedamtang nephan social media along nangapar komplo asonsi pini ako la MLA sir aphan ta lasonsi kebi abangke nelitum ahin abangke condemn lo. Lapen social media along isi hini neli theklonglo, APHLC atum mate Angtong Ingti a-group atum thero pensi pangbar MLA sir aphan, methan pensi pangbar MLA sir aphan. Laso ateng pulote neli kejong dai abangke hala Angtong Ingti atum a-group ke nanglitum anta chinilo kedamtang Diphu town along areng angse angse kedam ke hala ke methan kalilo ma ante, mate thero kalilo ma? Agyan ave. Agyan ave ma latum. Labangsi neli kipu ingtung. Lasi social media along pen lason athang approve ave lapen theklong lorle pen kapachethang un tabare abangke nelitum council ahin mate neli board chairman ahin pen abangke condemn lo. Ante pini nanglitum pherangke amei kedo ke as a BJP party pen ma mate MLA chinai? BJP plus, BJP plus council ta dolo, pen. MLA ta dolo. Akong kadokave chelang rapet lo. MLA abang ke kaprek asai dokok mang kita. Neli akorte nangle apot neli rong si lang. Lasi kedamtang arnisi nini angbong media along neli ahin pen inut oso pen kachepatar alam kaningje aputhak penang an klanglo. Si laso aputhak si neli nanglitum athengno lam klarsi pingtung. Alamthe ke lalo, pini ne-olo ilitum kachepatar me arideng, ari pen kachepatar pen joksi la-an lam kethe pulo tangte itum Karbi akhei along je kachepatar pu ahormu abang ta mane avedet nangpo. Ahoklo. Athe kachepatar ke neli nipi aron mele chepatar kali. Kachepatar ta neli ingjir aron mele chepatar kali. Kachepatar ta neli sopi aron mele chepatar kali. Kachepatar neli korpi aron, nelitum hem isi angbong asonsi ako pen adorapet. Lasi halabangso aningve chingki chet chethan chet amat ethe thini alam ke tengchet barchet amatsi ethe thini alam ke chepatar along ta leledet ne alam ta lerok lake dokoklo labang diya chohanglo. Setame kachepatar alam pen pini Karbi Anglong arlo hur chodut pulo tangte itum Karbi akhei along non kevangji arni ke kachepatar pu ahormu ta avedet pobon pusi neli ning thelo. Si chepatar ahormu ta avedet pute lake ning arong alamlo. Lapen laso alamthe aputhak neliphan chiklo jonthom jonphli aphrang melo neliphan laso alamthe nangpu abang dolo. Pen neli alam ta neli chelonglo. Seta neli pini ason son arni aphansi kanghok. Pini ason son arni rat aphan neli je laso ahormu ke neli kachepatar pensi ningje chot pu ahormu pini arni ason aphansi neli kanghok. Pente neli la kachepatar alam pen abat jongsi neli kaheno, neli nekeng kaheno, nemek kalangno, lapuson jongsi lason abangphu atum pen, lahai abangpi atum pen neli do pu jongsi nangtum along proman do pulo tangte neliphan nangpi tame, neli halaso arni masi nanglitum aphan neli nangli kengchor dong mang chor dong. Neli ta neli lapuson neli mek kalangno, neli ri kalangno, neli keng kalangno, neli ave, kachepatar masi kachepatar. Laso alam chot. Pente ahoklo, itum ko so Karbi, Karbi atum ke chodet jundet pen apot. An alogot ta hor ta jundet dokok apot. Lasi chodet jundet ahut lote ethe alam ta thethom damjui, thethom alam ta thephli. Aphrangsi media korte atum aphan kero pilo. Pini dak nelitum asai angbong same, labangso press meet aputhak nanglitum aphan kepha pen nangkok. Meet kepha nangkok alamthe ke lapu helo. Patumi hejong nelitum la social media, ate Facebook pen chenglo, WhatsApp pen chenglo, la voice record, lahai ka-viral aputhaksi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi so arlo asong pen nelitum la lamthe isi hini nelitum pu ingtung. Laso aphansi nelitum labangso press meet phatponlo. Si nelitum labangso press meet kepha nangkok alamthe ke lapu helo je social media along inut arleng kethe mate isi LA along, Howraghat LA along, inut a-MLA Dorsing Ronghang akehai, alangli lamthe kijuno dak ke-viral aputhaksi nelitum labangso press meet pen nelitum alanglitum aphan pu ingtung lapen Karbi Anglong arat atum aphan same nelitum pachini ingtung. Nelitum kipudamji abang alamthe ke lapu helo. Je inut rat kachari abangphu lo pulote nelitum labangso voice record karjulong pen abangke nelitum so-arlo asong atum abangke therak duk asonsi nelitum chetheklong. Athe so-arlo aphan kosonsi chingki nangji ma, so-arlo aphan koson agyan pensi kachethan nangji ma, halabangso abostu abangke avedet thangjang pusi nelitum abang mathadak. Kopi apotlo avedet pulote, alangli inut arleng kethe pulote amethang self respect, amethang akethek lapen amethang aman abang chipipedet ajoine ke nelitum therak do. Kachari abang pulote isi angkang along rat kachari abang pulote kimi akamsi rat atum ta charlidun nangji, lapen rat aphan ta than nangji. Sitame non alangli labangso voice record ke-viral abang ke lake rat atum lapusi charlidun nangpo ma, mate chokche pusi pu nangpo ma, halabangso abang ke nelitum ta mathadam thekthedet ason dokoklo. Kopi pulo pulote alangli ason son lason kaningje, alangli ason son lason kaheno kamathalo pulote rat atum ke kopilo nelitum lason klemdet pusitame alangtum pen akangdai ma nelitum pilo kipu unpo ke. Kopilo nelitum kachini nangpo ke. Halabangso abangsi nelitum abang methang along question dokoklo, kecharju dokoklo. Pini alangliphan akehai kethe keding abang nelitum kipu nangji adim along abang ke oso thi-i alon vetsi asonsi alangli aman abang ke havedetlo. Lasi inut Karbi Anglong along kachari abang lapen Karbi Anglong arat aphan kapangri abang pulote lason a-ot adur asobhap pulote nelitum ke man ta pipon thekthedetji. Lapen non alangli kedotang aman sitame kedoji a-ot ave. Moral right pen langdamlo pulote alangli kedoji a-ot ave. Lapen lason thakthaksi arloso abang sitame man kipi nangji abangphu aphan pulote alangli man pensi chingki nangji apotlo. Athe bang chepanang bang chepatar pusitame alangli jongsi so-arlo arloso abang jongsi amethang asobhap mesen pulote methang asobhap mesen pensi man pi pensi chingki nangji apotlo. Labangso aphuthak apot nelitum ahin pen ke alangphan hang padoponlo. Halalo. Ke labangso a-voice record lahai lahai a-video viral lahai nelitum thekpon longledet nangji. Alangtum khei det kachari abangphu pulote alangtum ingthir thir su nangji. Alangtum a-ot asobhap abang mesen nangji pusi nelitum mathadam. Kevangji lang arni sitame nelitum inquiry dobomji. Komatne abangphu, arleng kethek pupe, arleng su pupe, kechokche abangphu aphan pulote nelitum ahin pen ke sodak pen ingsaiji, lapen moral right arak ateng pen langdamlo pulote alangli non kekhibom alangli arleng kethek kecho tame lake aron ave lapen a-ot ave. Lasi nelitum mangpudamji. Kidundedet ajoine si chepanang dun, chepatar dun nang pute, alangli son son arloso character lason cheplang pute kadokave Karbi Anglong arat atum tame so-arlo atum tame henodak pusi bang iphan nanglakha rongji, lapen nangmatha rongji pusi nelitum pudam. Lasi lason a-video ka-viral thap dopik, lapen kopi apotsi viral longlok ma, halabangso abang ta nelitum chiningtung lapen nelitum kachini aphan nelitum bor-iji. Athe mesen ahut abang ke alangtum padojoilo, jitu henodak losi labangso video viral, lapen laso voice record abang ke viral det. Lasi kaphalangnoji aphansi kapa-viralji pulote, lake arloso abang ta chomatha abang ta lake chokdamde. Alang inut educated person tahai, thekser abang pi tahai. Sitame alangli kachomatha, alangli alang labangso MLA akehai aphan alangli ke-treat abang ta labang chokche, lake heno. Ke hai sitame so-arlo aphan punon, chepanang me adeng aphan punon, lason ke-treat abang ke over phone lapen call pen ke lason abang ke chokdamde. Alangtum Karbi Anglong kali, Assam alongsi alangtum kedodun long, kachinidun, kethekdun, kaningjedun abangphu atum le, even dak itum rong along, Karbi Anglong along ta alangtum laso asobhap keme abang alangtum chipindengde pulote, kevangji lang arni ke alangtum aphan man kipi abang avedetji. Nelitum so-arlo pen puji abang hailo. Lasi rat aphan kachiri abangphu lapen abangpi pulote nangmethang ta mesen nangji, lapen rat aphan keme akamsi than nangji, rat aphan keme alamsi than nangji. Lason akhai no ot chipindeng bom pulote itum khei ke kepephrangji kali, aphisi bang rongji. Itum kachipiduk abang ta avedetji, lahai dhanda baji, lahai amo bang ave alam akam pensi ardi dokokpo, keme akam keklem kangtung, keme akam aphan kamatha kangtung ta heno lakpo pusi neli chinghoi pen ke alangtum aphan puji.